كلمتان حبيبتان إلى الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 215-нчи гьадис. Гишини гьакъын алмакъ бар чы. Аз зат, эй, не бола деп пешемей ялгъан айтмакъ, только шо алагъан заманда. Алгъанынг да гюнагь, ант этгенинг, ула, меники деп айтып къойгъан, карандаш болуп алса да. Шу меники. Тюгюл, меники десенг, шу ант этсенг меники деп, шогъар булан гюнагь. عن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي رضي الله عنه. Гиччи затгъа шулай боламыса, уллусуна къарарсыз ойлашып, не бола экен. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار. Ким бусурман адамны гьакъын алса, ант этип, оьзюне тийишли тюгюл затгъа ант этип, меники деп алса, فقد أوجب الله له النار, Аллагьу Таала шол адамгъа жагьаннамгъа гирмеге борч этди. Эгер шо адам шо затны гьалал этип оьзюгер, шо кюйде оьлме де оьлюп, тавба этмесе шо ишлерден, озокъда, шо вакъти. Адам, муна гёремисен, оьлюм ким биле не вакъти гелегенин. Сен алагъан заманда ойлаш, я, мен шуну алып, бугюн алып, къайтарма да етиш болмай, оьлюп де къалсам шулай, муна шо адамгъа борч бола жагьаннамгъа гирмек. Амма алып адам тавба этип, гьёкюнюп, я деп къайтарып шо адамны тавуп берип боламысан, тавуп болмаймысан, гьатта хотя бы шону садагъа этип башынгдан тайдырсанг, нечик де къутуларсан, герти кюйде тавба этсенг. Дагъы да не деп айтды? Жагьаннам борч болгъан сонг, ондан не англашыла? وحرم عليه الجنة деген. Огъар Аллагьу Таала гьарам этер женнетге гирмеге деген. Шо гьакълардан тазаланмай туруп. فقال رجل, бир гиши айтды, тамаша болмаймы я? وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله. Нечакъы аз зат буса да жагьаннамгъа гире аламы деген. Жагьаннам уллу зат чы, оюн масхара тюгюл. Шо аз затгъа шунчакъы уллу азап берип къоямы, я Расулаллагь? قال, айтгъан: وإن قضيبا من أراك. Ай, арак деп айта, сивак этеген терек бар чы. Шону бир гиччи бутагъы буса деген. Масала, биревню сивагын алсанг, биз айтгъанлай, шо карандашы, ручкасы буса да, ялгъан айтып, ант этип, валлагь, меники деп айтсанг, шо биле-биле туруп, биле-биле туруп, озокъда, сеники деп юрегинг токъташып айтамысан, Аллагь гечер. Амма сен биле-биле туруп ялгъан айтып алсанг, она гьана жагьаннам ва женнет гьарам. Гёресен, чыбыкъ гесек буса да. Бу гьадис къарагъанда даим алагъан адам йимик сёйледи тюгюл. Аллагь борч этди жагьаннам, женнетни гьарам буса, о адам къайда къала? Жагьаннамда къала. Тек муну маънасы, шо биз айтгъанлай, гьалал этсе, алмагъа гьалал, гьалал гёрюп айланса, шолай зат. Любой шариатда Аллагь гьарам этген затгъа гьалал деп айтса, шо адам капир бола чы дагъы. Капир адам къайда къала? Жагьаннам. Масала, гьаракъы гьалал десе, намаз къылмагъа борч тюгюл десе, шо адам жагьаннамда даим къала. Нече ла илагьа иллаллагь деп айтса да, Аллагь гьарам этген затны гьалал этди. Гьалал этген затны гьарам этди. Шону булан шо адам не болду? Капир болду, динден чыкъды. Аллагь сакъласын, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا